Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu zoruri kessú hotá loiyaré aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 18 tarík, 7 mac, 2025. Video gán saibar agottú hoóidde onoráre, añár viewer ókkolóre, e video gán beca beci share goríba. Zedún niki añár abas fúnibo, edún beggúne. Rohingyar bútore zedún niki golot asé, e golot ola ókkole fúnibaré fán. Háli fúnile noóibo, buzá foribó, buzíyore yían hoóikkáttu hoóikka giyé dé, yíano buzá foribó. Acá gorí dé añí agottún onoráre daháiyum. الحمد لله رب العالمين، معز المؤمنين، ومذل الطغاة والمتجبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين، إمام المجاهدين والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان ودعوة إلى يوم الدين، ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. رواه مسلم. Aijja 17 tarík, 7 mac, 2025. Añí onorár bái Cék Burhán, tamám Rohingya koumor muúntu házir óiyi, kessú zoruri hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sobse foila hotá óilde, añára fura Rohingya koumor lidar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár moksod, ibár target, ibár mehénnot, ibár kucíc ki accíl ki buli hoilé, yián añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye fura duniyar muúntu alal elan hoóiyoré di félaiyé. Yián onorá beggúnottú zana asé dé hotá. Ar añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáttu yián kucíc accíl dé, Rohingya koumor bútore zedún sóhi Rohingya koumor azadilla buli hoiyóre guruf ókkol uththíl accíl, iín beggúnoré ettefak, ettehad ar beggún loiyóre milizuli Rohingya koumor azadi hásil goríbolla, Rohingya koumolla buliyóre aman edde cánti kaim goríbolla buliyóre ham gorí zaibólla añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah thaime thaime fura duniyar muúntu dawot diyé dé asé. Yián onorá beggúnottú sáf goríyoré zana asé. Yáyo mor Rohingya báiyain ókkol, añára ARSAr torfótti zendilla amir sábe dawot dil, añára yó fítino ehón fura Rohingya koumoré dawot didde. Mor báiyain, ibá ahéri wokto, wokto hoóde ibá hámica ek dhoilla no táke. Age zendilla óibok, iínoré añára dilor mazé no rakí. Añára ehón zedún Rohingya koumor bútore Rohingya koumor azadilla buliyóre sóhi touror uore guruf ókkol asé, añára beggúlun, añára beggúlun lilla filla Allar waste ettefak óiyoré, ettehad óiyoré, añára zodi ham gorí zaidde óite gile, incáallah, summa incáallah, e fura Rohingya koume azadi hásil gorí faribó, ar mozlum Rohingya koum ibá zalemor zulumottú najat faibó. Etólla añára zedún guruf ókkol así, añára ARSAr torfótti beggúnoré ettefakor, ettehador, milizuliyóre ham gorí zaibólla buliyóre dawot dir. Yar baade añí fura Rohingya koumoré hotá yián zanai dibolla buli sair. Yián ki buli hoilé, onorá Bangladecór sórkaror beca beci cúkuriya ada goríba. Kiyólla hoi faróne? Ze woktor mazé Rohingya koumoré Arkanor zominottí Zalem ókkole zulúm goríyoré neelai diíl. É woktór mazé Ruháingga hondilla accíl, onorá nozano? Ruháingattú kessú no accíl. No hoor accíl, no sóru saman accíl, no hána fina accíl. É thaimor mazé zettót Ruháingga koum ibá dorbodor óiyoré Bangladecór mazé híjorot goijjé, é woktó ibár mazé Bangladecór córkare ar Bangladecór mumen pablik báiyainde é Ruháingga koumoré modot goijjé, sáhara diyé, hána faní diyé, ar izzotor sáñte zaga diyé. Yíanor cúkuriya onorá fura Ruháingga koume goríyoré furai nofaríba. Añára yó Bangladecór cúkuriya ar Bangladecór mumen pablikor cúkuriya añára goríyoré furai nofarí. Alhamdulillah, fura koumor, fura Ruháingga koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibár uore fura Ruháingga koumor dua asé. Cúde Ruháingga koum no, duniyar kún kúnor mazé zedún niki mumen báiyain ókkol asé, itaráro dua asé. Allataala hókkor sáñte sáñt táke de. Allar húkum sára honókkan cis ói nofaré. Allaye incáalla asan gorí dibou. Yárbaade ze córkare Ruháingga koumor cántilla bóliyoré, Ruháingga koumor amanolla bóliyoré báfiyoré ham gorí zar, fura Ruháingga koum ibár uore mutmain, ibár uore itminan. Ar añára fura Ruháingga koumottú añárar amir, añárar lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibálla óite ar Bangladecór córkarolla añáráttu becá-becí dua gorá foribóu, hámica dua gorát táka foribóu. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumoré ar fura duniyaré hotá yían zanai dibálla bóli sair. Yían ki bóli hoilé, Ruháingga koumor bútore kessú kom faham, obuz manúic ókkole dhoilla bodhoilla, noya noya torika ókkol loiyóre kucíc ar mehénnot gorér. Mehénnot ki gorér bóli hoilé, Ruháingga koumor mustokbeloré borbad goríbolla, Ruháingga koumor mustokbeloré hóraf goríbolla. Fura Ruháingga koumottú ar fura duniyattú manúic iínoré zani luwa foribóu. Tóile mustokbeloré ki hóraf goittó saádde bóli hoilé, yían ki bóli hoilé, aziya e din iínor mazé, din iínor bútore sosiyal midiyar mazé aññí Cék Burhán Kuwalaiyóre ekkán 5 minit 18 sekond wala ekkán kilip sosiyal midiyar mazé neelai diyé. Aññí Cék Burhán Kuwalaiyóre, yían bilkúl golot, yíanor honó hákikot nái. Honótte yían Cék Burhánor abas ói nofaré. Zetará iín gorór, yíanor zoriya koumor bútore incáalla, summa incáalla, honó kisimor forók noforibóu. Ar Bangladecór córkare yó yíanoré bicí bála gorí buzí faré. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumor óite ar fura duniyaré yían zanai dibálla bóli sair. Zedún añárar ARSAr lugú lagaiyóre, añárar ARSAr nam estemal goríyoré zedún lekáleki gorér, iínor honó hákikot nái, iín loi añárar loiyóre honó taalluk nái. Yárbaade aññí fura Ruháingga koumoré ar fura duniyaré moidani morkozi cúrar húkum loiyóre yían elan gorí dir. Yían ki bóli hoilé, añárar ofícali spokesperson ibá, ibár uggúa ekón kúla zaibou, ibár mazé añárar torfótti hár ekkán cis lama zaibou. Lékin ibá baade oinno mikkáttu zodi honó cis laimmé dé óite gelé, yíanoré kobul gorá nozaibou. Onorá Ruháingga koumottú yíanoré bála gorí buzí luwa foribóu ar siní luwa foribóu. Yárbaade aññí akérottí fura Ruháingga koumoré ar fura duniyar maincóre yían zanai dibálla bóli sair. Yían ki bóli hoilé, thaim ibár mazé UN edde Bangladecór córkare e Ruháingga koumoré ettefak goríbolla bóliyoré, Ruháingga koumor azadilla bóliyoré, e rifuzi kemor mazé zedún maincé zetará mehénnot gorér ar baár decór mazé yó mehénnot gorér, Allah subhánahu wa taala itaráre ek abas óibolla, itaráre ettefak óibolla bóliyoré toufik douk. Añára ARSA yó itarár fúañre hámica sáñt tákiyum, hámica sáñt diyum, incáallah. Aññí eddúr loiyóre nizor hotáre céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fúinno to báiyain, añárar Cék Burhán sábe ki hoiyé dé cúru óite akéri foijjonto fúinno né, honó haçai siré óiye né? Noó. Tóile eçé social media mazé hodún kessú maincé íbar abas loiyóre, íbar hotá loiyóre, thana késa gorédde, thana thani gorédde, iín hondilla, hondilla siyasot, keén siyasot? Cék Burhán sábe ziyán hoiyé, hók gororé tákile, hók gororé zudi tákile, añára yó sáat diyum, añára ARSA torfóttuno ítarare sáat diyum, eén hoiyé dé. Nahókot óile gulir agar mazé foran loi zaiyum, eén hoiyé dé. Éçe dhoilla bodhoilla hórkot, Cék Burhán sábe thiañ háiye, thiañ háiyoré eén gorédde, ítaralloi miledde, eén gorédde, iín ki? Iín hodún dhoilla bodhoilla hotá loiyóre manúicor dil hóraf ói zagói. Areggúa manúic, areggúa manúic, Háfez Ataullar sáfor, añárar Arkán Rohingya Salvation Armyr commander chief or dorot bon kúalai, ar dor bon kúalai. Íbare Bangladecór mazé rehái nogorédde tolla, ziyólot táigiyoi dé tolla, añára honókiya fura duniyar kuna kunattún honókiya modot nogoríba. Íba tuáñr boro social media noó to, tuáñr boro Rohingya noó to. Tuñí modot nogoittó hoilé, tuñí uggúa thiañ noditó hoilé, thiañ nodiyóre tákibo néki? Thiañ nodiyóre rakíbo néki? Ibá hondilla? Abi zabi gal mariyóre cún cún gallán kiyólla hóraf gorédde? Eé? Tuáñr baforó ar Rohingya noó iín. Rohingya koumoré A óite Z foijjonto Arkán Rohingya Salvation Armyre zetará modot goríbo, ítara modot gorí zaibo. Janmal zetará di zar, ítara janmal di zaibo. Uán no, tuñí ziín néki faça hotá hoór, e faça hotá iín, eçé hoóde hotá no. Eçé social media mazé aiyóre manúicor dil hóraf goréde, endilla hotá no. Ki? Cék Burhán sábe 2 lak thiañ dile dó thiañ nolor. Yían bála né náki bura? Sai, 1 lak thiañr nise no, 1 lak thiañ dile mottor Cék Burháne thiañ gosí loiyóre Morkosor elan loiyóre onoráre juab diyaibó, faiyé de yían. Hone ki hoódde? Bekar gal no maijjó social mediat. Zetará néki bañra thiañ uggúa dibolla eçam nái, eçam nái de beçain de mazóttu luçódde dahá zar social mediar mazé. Mone hoó de endilla gal mariyóre, cún cún, maincór matáre hóraf no goijjó. Hóbordar. Hóbordar, tuáñráre hoóidde. Mone hoó de endilla faça hotá galottú nelaiyóre añárár matáre gorom no goijjó. Tuáñra ziín néki abas do, e abasóttu añára buzí faijjí de, tuáñra e óite, tuáñrar maar feçottú óiyoré etókkal foijjonto Arkanor zobinolla bañra thiañ gohór no goró. Arkanor zobinor mujahid ókkolólla bañra thiañ gohór no goró. Eéngorí hoibá dib. Yá, maáni maincóre dúha dibolla. Gal ekkán mari, boyes hodin nelai di, WhatsApp group hodin asé, éçe thiañ gola no forer, WhatsApp group or mazé ín, éçe de honó thiañ diya no forer. Mone hoó de endilla ene sibi dóriyoré, fek, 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 kuñre fansabar fán, sólo fansabar fán, eéngorí hotábattára hoóde hoi, eddúror mazé ki gorór? Manúicor dil hóraf gorí felor. Aññí acá gorí de, Ruáingga koumor bútore zetará néki modot goríbolla eçam nái, íine e hoór abas uddúa social media mazé no diba. Zetará néki Arkán Ruáingga Salvation Army re modot gorí faror, Ruáingga koumor mostókboloré fíraibálla modot gorí faror, ítara abas dibo, tuáñra fúniba. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share goró.